Бюль айлын шая чөмекі төстілгінің пер чебіргі 5 жыл толча. Аға қозы республикады хакас тілінің жылы танық толшытқынды, мұндағы көкжелер бірзіңай 2 пайрам ертер бізергі пөкінчелер. Ан олар арғыдығы на программаның танық терлер. Сарынар пазоқ күн алысты болыр сарын, арғыдық сарын, паза көбізі қызыларың сарынар. Харығай паза сарын, тарантейнің сарыны, Будыжаков тарантейнің сарынары. Паза болыр Александр Саможиковтың сарынар. Хакас ансамблі Степанида Саможикованың ұстанының қызылырның бұрынғы сарынарын сені сығарча. Ұрылырның көп чардығын тезін, ол позы көп чылыр жығын. Хайпрезін Александр Саможиковтың әжезінің басып алған. Пастағызын біз Шүркеліпс Шарыпский районға, Пазарки Ажекизовский районға, Шаринский районға. Анаңандар болыр бұл ойын, біздің ұлық ойын ағбанды. Бүйінгі күнді қызылырның көп чардығы сар, пазы, Ажекизов аймақтарында чұртыпча. Че айлыныз толтықшытқын сарынырның қайпрес өстерін амғы қызылыр оңар бенжалар. Аның арна программаны бұ үкі аймақтың пастерға чарадылған. Арғыдығы ойын көрік айының сонзырлы толдырызның кемнел парыр. Аны ал аймақтардағы чұқтық жылар балы перзелер, андыдылы ағбындағы көрік жылерге тұрғызылар. Альберт Кулумаев, Евгений Чаптыков, үнітін қабырларға.